Tere õhtust kõigile. Tere Meie kõigile! ja meie jaoks on siin õhtu. Oleme siin TV3 stuudios tegema suut podcasti Uku Jürjentaliga. Ja keda siis huvitavad inspireerivad inimesed, julged inimesed, kes julgevad jääda iseendaks, kes julgevad rääkida, kui oluline on võib-olla eneseareng ka kõige muu juures ja kui palju see uusi uksi avab. Siis mul on hea meel täna olla koos stuudios Ukuga. Nii et tere olemast, Uku. Tere. Ja et pinged maha läheks, võtame teiega chillilt ja vestame nagu midagi siin ei oleks, et oleks nagu oma vahel, nagu me tavaliselt vahest peale joogatundi suga jääme vestlema ja siis on niisugune vaba õhkkond ja siis mõtleme, et jube lahe oleks, kui kuskil keegi praegu seda vestlust filmiks ja saaks päris hea podcasti, on ju. Et siis tuleb nagu pinge vabalt kõik, aga räägi siis, Uku, sinu elu on ka nagu huvitaval moel hakanud nagu justkui ülesmäge minema, on ju. Et aga hea on meenutada alati seda osa ka, kui me oleme justkui põhjas ja kogeme elus võib-olla neid kohti, kus just kui see hetk tundub, et nagu ma ei tea mis, aga et miks mind karistatakse ja miks mulle siukse kogemusi antakse ja miks ma valesti olen teid ja miks ma vahele jäin ja nii edasi ja nii edasi. Sa oled kunagi radari saates jaganud seda kogemust ka, et kui sa nüüd siis võib-olla muidu meil läheb liiga pikaks kui lapsepõlvest hakata minema, aga ma arvan, et see oli võib-olla sinu elu üks tugevamaid õppetunde, kui sa kunagi siis jäid vahele amfitamiini tootmisega või? Eks? Nüüd sa enam võib-olla, ma loodan, et sa ei häbene sellest rääkida. Ta amfetamiin ei olnud, aga no mida iganes siis? Midagi sinna kanti. Midagi sinna kanti, millega sa tahtsid kiiresti rikkaks saada. Just. Osta endale rikastudes suure jahi, palju autosid, suurt maja ja omada ilusat naist ja siis lapsi ja koera ja pärast seda oleks elu nagu unistust elu olnud, aga võta näpus, siis juhtus see, et saadi sinu tegemistele jälile ja sattusid siis nii-öelda kinnipidamisasutusse. Kas suudad sa meenutada ka, mis tunne oli? Kui see just kui nagu tundsid juba silmes, oli see kasum, mis sa kohe saad, siis äkki surprise, üllatus ja siis mõtlesid, et nüüd lendas kõik vastu taevasse. Mäletad ka seda tunnet enda sees või? Mis too hetke? No väga hästi ikka. Mis tunne oli? Teadsin, et nüüd on kottis. Kindlalt on nagu pekkis. Kas mäletad ka, mis su aju tootis ette, et nüüd oled eluaeg vangis ja või oli siuks tundeid ka või mõtteid? Jaa, põhimõtteliselt küll, sellepärast, et me võimalik oli seal saada ikka väga pikk karistus selle sellise teo eest. Ja ütleme seal kuni 10 aastat vangistuses olla, see minu jaoks olekski nagu eluaeg tegelikult. Pikk aeg on, jah. Ja isegi sellised mõtted käsid peast läbi, et ma seda teed küll ei viitsi läbi käia. Ja siis sa veel boksimisega üldse pole tegelenud, jah? Oi, ma olin kõvasti tegelenud. Olid või? Jaa, jaa. Ma huvitav, ma vaatasin su pilte nagu vaadatasin praegu, et siis sa oled nagu ikka nagu suur karu, aga siis sa olid palju kõhnem. Sa mõtled, sa vaatasid seda pilte? Vennaga koos, kus te olid? See oli vahetult pärast vabanemist tehtud. Aa, see oli peale vabanemist? Aha, okei. Et kui ma läksin, ma olin ikkagi 110 kilo. Aa, okei. Ikkagi. Aha, siis sa olid ikkagi vormis. Jaa, mul oligi selline asi, et ma tegin kõike korraga. Meil oli vennaga autotöökoda, tegime auto värvimist seal. Õige mitu töölist oli, firmal läks tegelikult väga hästi. Siis oli see asi, mille pärast ma kinni istusin. See võttis väga palju energiat. Samal ajal suutsin ehitada ise autosid ja teha veel profisporti kõige selle kõrvalt. Boksimist. Kickboksi, jah. Kickboksi. Ja ma sain isegi sellel samal hetkel sain ka maailma meistriks 2014 aastal tegelikult. Kickboksis, jah? Taiboksis. Taiboksis. No see on suht koht sama asja. Kus see maailma meistri välja krooniti? Taisa? Malaises. Malaises. Jah. Okei.
Mul oli jah hästi palju nagu erinevaid asju korraga. Ise ka praegu imestan. Plus seal oli nagu suhe ja oli kõik asjad korraga, et mul vahepeal olid mingi 3-4 ööd järjest lihtsalt tegid asju. Aga mis see tundus, mis see ise nagu tagasi ulatuvalt mõeldes ja võib-olla vaadates analüüsides ennast, et kas ikka oli vähe nagu või mis oli siis nii nagu ma kirjeldasin, et tahtsid nagu ruttu ratsa rikkaks, sest aega pole ju, on ju, et kui rikkaks saan, siis jätan kõik sinnapaika vähemalt need päevavalgust puudutavad asjad jätan kohe nagu sinnapaika, aga kõigepealt on vaja see miljon. Esimene miljon on ära teenida. Ja. Oli küll nii. Oli, ja. Oli ikka. Aga siis jube nõme tunne, kui see hetk, kui nagu nii-öelda see kõik juhtus, et siis nüüd just kõik plaanid lendasid. Kas sa siis, et oli sul mõte ka, et oleks võinud jääda nagu pigem nende teiste liistude juurde, selle autode ja kõike muu juurde? Mega palju oli seda mõtet. Väga palju oli seda mõtet. Mäletan, kõigepealt oli Rahumäede ja Restikamber. Oli üks esimesi kohti, kus siis kinni hoiti. Siis sa said päevas, said 45 minutit jalutada. Sa olid harjunud vabadusega ja trenniga ja kõige. Ja meid võeti kinni juulikuus, juuli alguses. Ja just suvi hakkand, hästi ilus ilm ja siis läksid sinna jalutuskambrisse. Ja õnneks nagu nägi taevast sealt, sai vaadata lennukeid värki. Mul oli veel Kreeka reis oli broneeritud, just kahe nädala pärast pidi minema. Vaatasin, kuidas need lennukid üle lendavad ja mõtlesin, et jääb vist minemata see kord. Aga oli lootus, et ei jää või? Ei olnud absoluutselt. Teadsid juba, et siit ei tule midagi, jah? Jah. See oli konkreetne fail. Aga seal oli siis, on see siis, vaata kui ma omal kogemust ei ole siukest, et küll ma olen pidanud mingitel ülekuulamistel lihtsalt niisama käima, aga mingid niisugused nagu hulle kriminaalseid asju ei olnud, aga alati nagu üli ebamugav tunne minna üldse sinna nagu astus. See nagu isegi kui tead, et mingid teevad ei ole, aga ikka on ebamugav. See on nagu tollist läbi minek, vaata oled arvinud kontrabandat tegema just ja muude taissusserdamist ja asjadega nagu riietega. Mitte tollist on alati niisugune vanast harjumusest keha mällu ja anuse pingesse tõmbama ja kikki varvukil läbi minema. Ja juba õnneliku näoga, et midagi ei ole. Aga kuidas seal, kuidas sul seal nagu tundus, et kas on siis peab seal vett ka, et on mingi, et sa pead kõva vend või tegelikult on kõik selles kinni, et kui sa ise oled nagu normaalne inimene, siis väga keegi ei tule sind seal torkima ka ja ei pea seal hullult tõestama hakkama. Noh, võib-olla vanasti oli patareivanglas siuksed reegid, et tänapäeval enam siuks pulli ei ole. Tänapäeval jah. Ei, ütleme selliste, kes vanade reeglite järgi on elanud mingisugused pätid, et tänapäeval ei ole mõtet enam sattuda sinna vanglasse, sest et neid reegleid enam ei ole, et see on täitsa peab. Nüüd sust võib inimene saada? Jah, seal on väga ebamugav nüüd olla. Seal on nagu kõik ära keelatud sul, absoluutselt kõik, mitte ainult vabadus. Aga siis kaua siis olid juba olnud, kui sellises lootusetuses istunud ja mõelnud, et ega siin muud ei ole, kui ära istuda ja kuidagi kannatada ja just see, minu see kannatus on juba hea sõna, just inimesed kannatavadki, et kannatan selle elu ära. Ja kõige huvitav on see, et inimesed on nõus kannatama olles vanglast väljas. Samamoodi kannatavad, et kannatan selle küll see varsti läbi saab, mis siin ikka pikka elu pole jäänud. 40 aastat veel kannatan ära. Et kuidas sul siis, palju sul aega läks, kuni sa aru said ja ma sain aru, et sul oli üks raamat, mis lõpeks sinu kannatused nagu lõpetas ja just kui äratas sind üles, et kuule mees, et ka siin olles, selles kinnipidamise asutuses olles, on võimalik elada seda elu, mida ma praegu saan teha. Selles hetkes olles, mis on see, mida ma saan siin olles teha, et kasulik, noh, nii palju kui võimalik seda aega siin ära kasutada, et ma võin viriseda, ma võin kannatada, ma võin lihtsalt olla depressioonis, aga see on ju enda piinamine. Et nüüd on valida, et mis see sinu jaoks oli siis see ärata ja kaua sa juba olid siis kannatanud, kuni üks päev käis see klikk ära ja... Kuskil pool aastat või? Pool aastat või? No siis sul läks niigi hästi juba. No ei ole tegelikult päris pikka aega on. Varju sa kokku olid?
Kaks aastat, kaks kuud. No siis sul läks väga hästi. Ikka, ja. Aga päris hea aeg järeli mõtlemiseks ja päris hea aeg tagant järele vaadates selliseks äratuseks. Jaa. On ju. Et võime küll siududa, et kõik oli, mis oli, aga mingil põhjusel alati elus asjad juhtuvad. Nii nagu mul elus võibolla juhtusid, nii nagu sul, et pärast tagasi vaadas, et võibolla Jumal tänatud, et need nii juhtusid, on ju. Et see oli ka see mingus tõuke laud, kus jälle uuesti üles lükata. Jaa, et alguses oligi see, et ma lihtsalt üritasin nagu aega veeta ära, mm-hmm. et saaks juba selle päeva õhtusse. Aga kus sa tundus, palju neid siuksed ajaveete, et seal oli? 99%. Olid kõik ajaveeted, jah? Ja, keegi ei võtnud. Aga ma ei teagi, kuidas tänapäeval on, kas seal üldse antakse võimalusi inimesele, paremaks inimesele, kas nagu võimalused on, ja. Aga inimesed ei taha? No ei taha muidugi. Sa saad teleka osta endale. Väikse sellise. No telekas ei ole eriti suur erise arendaja. Ma meelega just ei ostnudki seda, et seda sa vahid seal, vaatad korduse peal neid seebikaid ühte sama asja lihtsalt. Mm-hmm. Vaatad ja... Ja mõtled, elu ongi nagu telekas toimub. Ja. Ja siis tuleb atpoi, panevad tuled kustu. Siis hakkab pool maha. Ja pool maha, siis hakkab jälle hommik. Mm-hmm. Ma olin esimese 8 kuud olin selles vanas Tallinna vanglas. Mm-hmm. Ja kui ma lõpuks sain siis sellesse nii-öelda eeluurimisvanglasse, kus oli juba 4 inimest kambris, mm-hmm. siis seal oli juba nagu, muidu ma olin alguses olin üksikus kambris, see oli päris raske. Psiholoogiliselt, jah? See oli väga, väga uur. Aga kus täna tunneks ennast üksikus? Sa ütleks just, jes, see on üksi olla või? Või ikkagi endiselt tahaks kambakas olla? Vaata, kui sul uks on kinni, siis see on ebamugav. Mm. Kui seda linki ei ole, mm-hmm. et saaks välja sealt minna, siis see on ebamugav. Mm-hmm. Aga kui ma juba seal olin selles vanas Tallinna vanglas, siis seal põhiaeg oligi mul, et ma lugesin raamatuid, lugesin öösid ja õhtu siis, kui kõik nagu tuli läks kustu, ma ehitasin endale õpepaberist, šokolade õpepaberist vedasin kaabli. Enda voodi koha juurde vedasin niimoodi, et seina pealt me tegime A4 paperi, saime A4 blokki osta mm-hmm. ja ostsime need paperi blokki ja siis leivast tegime liimisime need blokid nagu seine, vanas vanglas sai teha näedi, tegime nii-öelda nagu sanitaar. Aga sa teadsid seda üldse, et nii teab teha? Ma ei tea, kuidagi nagu hakkad seal lihtsalt nokitsema ja siis teed nagu paremaks ja keegi selle vastu ka ei olnud. Ja siis ma vedasin endale sellele, tegin õpepaberist, šokolaadi paperist tegin kaabli. Mm-hmm. Võtsin pistikust foolu ja vedasin endale voodi koha juurde. Mm-hmm. Ja siis kui kell oli 10, siis ma sain endale sinna sealt valgustuse organiseeritud. No, et ma sain ühe pirni, pudeli korgist ühendasid ära selle, panid selle pirni ja just varjasin nad ära teised kõik põmm magama. Ootavad hommikust putru ja ma lugesin alati hommikuni. Ja siis, kui temad olid üle, siis sa magasid? Siis ma magasin. Et sa ei pidanud seda... Põmm täis vaikus oma valguse käes selle. Ma lähed täielikult raamatuse sisse, nagu seal sa lähed. Mm-hmm. Noh, esimestel kuudel sa tegid seda ajaviitmiseks, aga kui sa ühel hetkel hakkad lugema niimoodi, et see ei ole enam su ajaviide, vaid sa oledki täielikult seal sees. See on nii huvitav. Sa ei saa käest ära panna. Mis su kõige esimene siuke... sind äratav nii-öelda raamat, mis pani sind nagu kohe omi asju ümber vaatama, et mitte lihtsalt mingi romaan, vaid mis nagu muutis sinu nii-öelda mõttemustreid, mõttemaailma ja äratas nii-öelda sind üles. Nagu. Üks väga lihtne raamat, Mõtle positiivselt, mm-hmm. Vera Peiferi raamat. Ma just praegu võtsin uuesti kätte selle päris huvitav raamat. Tagant nüüd järgi uuesti huvitav on lugeda. Ja. Et selle lugesin ära ja siis oli nagu momentaalselt. Mingi muutus toimus. Mm. Kas antsid seal, aga kus see raamat sinna sai üldse? Või? Ja raamatukogu. Seal on ikkagi korralikemaid raamatuid ka raamatukogus. On olemas tegelikult päris suur valik, ja. Mida lugeda. Ja. Ei tea, kas minu raamat on seal raamatukogus või? Lõppan algus. Ma ei tea, kas juba on. Varsti äkki tuuab sinna. Ja teine osa tuleb, algus on lõpp. et nagu nii on kogu aeg kõik ringis kogu luubis. Aga... Okei. Okay. Ja mis siis muutus? Mis sa siis kohe hommikul, kui järgmine päev siin olid, kui sa selle olid ära lugenud? Et... Nägu oli naerul lihtsalt. Oli, jah. Kõik oli samamoodi nii pekkis nii-öelda. Nagu, no. mm-hmm.
sa ei saa suhelda, ma isegi ei saanud suhelda kellegiga, sellepärast mul oli nagu need keelud peal, ma ei saanud helistada, ma ei saanud kirjutada, mitte midagi, oledki oma ette seal täielikult. Välise maailma aga nagu täielikult ära lõigatud. Mõtled oma probleemide peale, et kui palju sul on pärast sellist asja, kui sa oled nagu eemal, sa ei saa tegeleda asjadega, et ma olin oma elu seadnud selliselt, et kõik vajas kogu aeg tegelemist. Tegelikult ma ei oleks saanud olla paari päevagi eemal nagu nendest asjadest kõikidest, et see kõik kasvab üle pea. Põmm, järsku lihtsalt oled ära. Asendamatud inimesi, nagu, kui sind ei ole, siis ei ole midagi. Ja oligi ja mitte ainult paar päeva. Paar aastat. No seda küll. Aga kui sul tundus juba, et paar päeva, kui sind ei ole, siis kõik lendab õhtusse. Ja kus sa täna mõtled? Kuidas? Kuidas sa täna mõtled? Kas täna on ka niisugune mõtle, et kui sind ei ole, siis ei ole maailmi toimiva? Täna ma võtsin täitsa teistmoodi. Ma võtsin tegelikult seal, võtsin otsuse vastu, et ma pühendan oma elu ainult ühele asjale. Ainult ühele asjale. Korraga? Jah. Nagu üleüldse ainult ühele asjale. Spordile. See, milles ma edukas olen praegu ja milles ma tõusuteel olen. Et see tundus alguses suht koht võimatu, kuidas ma siis raha teenin, kuidas ma pihta hakkan üldse. Aga uskumus jälle ikkagi, ja, et ei ole võimalik. Ja. Aga tegelikult on võimalik. Ma arvan, ükskõik, mida sa teed. Kui sa paned kogu oma energia ühte asja, siis tuleb sealt output. See pole võimalik, et ei tule. Kas sa seal siis otsustasid peale selle raamatu läbilugemist, oligi sinu jaoks otsus ka, et seal sul käiski klikk ära see, et must saab nüüd järgmine minu nagu selline missioon, et must saab maailma parim boksi ja 30, mis eluaastaks sa panid selle endale? 35. eluaastaks sa? Miskid sellist, jah. Täna mul on 33 juba. No siis 2 aastat veel. Jah. Siis sa oled tipus. Ei, no olen üsna kindel, vaata, see ongi huvitav, et inimesed täpselt samamoodi nagu nad oma mõtetega programmeerivad endast nagu negatiivsusega ära, et ei ole võimalik ja ma ei saa terveks ja ainult nii saab terveks ja oleks nüüd see imeravim ja nii edasi ja nii edasi. On üks sõber siin millalgi jagas päris huvitavat vaatenurka. Olin nagu palil ja siis palil enda, kes mul see tatoveeringuid teeb, tema poeg on ka kõige suurem mure oli, et on liiga lühike. Aga tegelikult ei olnud üldse lühike. Ja siis ma tuli meelde, et üks sõber jagast oli klassi kõige lühem kutt kunagi. Ja ta hakkas iga päev unistama sellest, et kuidas ta varsti puudutab kätega tähti. Ja lihtsalt unistas. Ja täna ta on peaaegu 2 meetrit. Ja ütles, et ja äkki hakkas kasv niimoodi minema, et oli klassis kõige, nagu keska lõpuks oli kõige pikem vend üldse nagu, ja peajagu veel kõigist üle ka. Vaatame, tähendab nagu positiivne mõttejõud on ja et sulle ka, et tegelikult jumala äge, et sa suudad seda fookust niimoodi panna, et nii on ja see on nii lihtne tegelikult. Ja see juhtub. Aine. See on tegelikult nii lihtne. Lihtsalt teed. Lihtsalt ju panedki selle endale ette ja lähed. Ei ole niimoodi, et võiks või saaks või võib olla. Lihtsalt teed. Ja mis sa siis seal tegema hakkasid? Et kui sa selle otsus olid ära teinud, et muudan oma elu siin ja praegu, sest ma saan siin ka oma elu päris lõbusaks teha, aine. No ma seal, ütleme, seal on sul võimalused ikkagi piiratud, aga ma tegin nii palju, kui ma sain. Ikka tegid oma varjuboksi ja trenni tegid ikka samamoodi nagu tippsportlane, kuigi ilma toiduta ja ilma tingimusteta. Mis see varjuboks on, et saad kongi kaasas peksta? Ei, see on nagu põhimõtteliselt võitle siis endaga. Oma enda varjuga nagu, et kujutad ette endale, kujutad kogu situatsiooni ette, kujutad vastast ette, kujutad ennet, kui sul ei ole isegi peeglit, siis sa pead kujutama ette, et sa oled nagu peeglis täpselt praegu. Aga sa toidu eest ei tahnud teised tulla sparringu partneriks. Sparrimine seal ei ole võimalik, et seal ei saa isegi näpuotsaga kedagi puutuda. Läheb kui ajamaks. No siis ma ei oleks saanud poole ajaga välja. Kaamerad on üleval kongisse? Igal pool on need kaamerad. Aga see varju seda ei häirinud? Ma tegin pärast seda atpoid nii-öelda. Pimedes? Kui juba tuled olid kustu, siis tegin. Seda tegin hästi palju. Vahepeal tegin, ma tegin, noh, seal oli huvitav selles võttes, kui sul on, kui kiiret ei ole kuhugi,
Mm-hmm. Siis ma tegingi, nii nüüd ma teen 10 tundi järjest lihtsalt varjuboksi. 10 tundi? Jah. Päriselt? Jah, lihtsalt teed 10 tundi. Ja noh, sellised erinevad asjad. Siis teen järjest nii kaua kükke, kui üldse jõuan. Nagu üldse jõuan. Mm-hmm. Või siis kättekõverdusi. Mm-hmm. Erinevaid rekordid. Kogu aeg natukene teed midagi sellist. Paned endale mingi väljakutse. Mm-hmm. Ja teed. Kuidas sul oli siis, kui sa, ma saab lihtsalt kükkidega enda keha mälus kohe meelde, treenerile hullult meeldis piinata meid nagu, et kui mingi karistused olid, siis ma mäletan kunagi, et laagris jäi 3 kuti kalapüügiga vahele, vabal ajal läks kalapüüma treeneri, see mõte ei meeldinud, et see, siis pani nagu kükkidega nii, et üksteise õlast kinni hoidma ja nii kaua pidid tegema, mis 1000 kükki või, ma ei tea palju, ja siis nüüd nõtsid ja tegid ja kui üks hakkab ära, siis teist pead üleval hoidma ja siis tuleb alati see meelde, kui keegi kükkidest räägib, et päris ikka retsa, aga mis sul endal järgmine päev toimus? Tegid nii kaua, kui jaksasid, järgmine päev liikusid ka? 2-3 nädalat ei saanud järgmine. Ei, mitte 1000 ikka järjest. Täna oled aru saanud, et ikkagi selline mõistlik tegemine viib kaugemale kui lihtsalt lahmimine treeni tegemisega. Ja kindlasti, aga sama sellegi hea on teada oma piire. Mm-hmm. Hea on teada oma piire, siis sealt maalt saad hakata nagu seda mõistliku piiri arvutama. Mm-hmm. Sa ei tea oma lõppu viimast piiri, siis sa ei saa võtta seda palju võiks. Mis sa sellega mõtled, et ütleme, et kui sa sinu lugesid ka siis, kui tegid nii palju kui jaksid, palju jaksid siis? 3000 kükki? Vau. Ja okei, okay. A täna teed siis palju? Noh. Et sa teadsid selle maksimum piiri, nüüd teed keskele või? 1500? Ma ütleme, see on nii äärmuslik treening, aga ma tegelikult ei tee nagu sellist treeni, aga lihtsalt ma tean, milleks ma võimel olen, see annab powerit, kui sa tead, et tegelikult sa saaksid jäädagi tegema võrreldes sellega, mis sa muidu teed. Ja. Selline asi nagu ene. Nüüd sul on see vaimne pool juurde tund, et kuidas hingata, vahepeal lõdvestuda ja selle pingutas lõdvestus vaheldumisi on ju. Mitte kui sa on nüüd nagu kangelt teed, siis väsid ruttu ära ka. No. Ja. Ja, mul on seda näha ka, et teen neid Osho aktiivmeditatsioone, seal tihti on just pannakse proovile sinu see vaimujõud, et sa füüsiliselt võid üli kõva vend olla, aga siis hoia üleval käsi 15 mintina, kukuvad kõik need jõusaalimestel 2-3 minutit, kõigil on käed alla, aga siis hakkadki rääkima, et sinu on vaja lõdvestuda kätte hoidmisse, mis tundub aju vaba, et käsi ei saa lõdvestunud hoida, saab küll. Aine, ja siis vaatadki, kuidas see meel veel räägib, miks sa ei peaks hoidma. Sama nagu ma tegin planku, tegin ka mõnetan, tegin aja peal. Alati vennaga võistasime. Võistasite, jah. No me istusime koos. Mm-hmm. Ja siis 12 minutit sain rekordi plankuks. Mm-hmm. No, oli... Teab palju, mis minust maailma rekord on 5 tundi. No nendest ärme üldse rekord. Täitsa hullud. Et kui ma muidu tegin, ütleme, seal 2 minutit seal juba ja värised, siis 12 selle kõrval on päris hea. On. Aga ma saavutasin sellega, et ma suutsin viia sel hetkel ennast nagu kõige mõnusamasse kohta nagu. Hingasid rahulikult? Tollel hetkel ma ei jaganud neid hingamise asja värke, aga mul oli pigem nagu see, et ma mõtlesin, et see on kõige parem asend, kõige parem tegevus üldse, mis saab olla. Nagu full nauding, kui lihtsalt oled nagu nii hea, nagu kuskil päikskega see olnas. Mitte ei mõelnud ennast, see on, mis ma piinan ennast. Ja siis läks järsku kergeks. Ja ma olen ka seda meelt, et ma kuidagi nüüd tagasi ulatuvalt ka, et no meil omal nagu omal ajal ise jalgpalli profis nagu mängija olnud, et samamoodi, et meid treeniti hirmuga, selle asemel motivatsiooniga treenida, et pigem öelda, et toi äge, sa saate jumala hästi hakkama, ma olen veel, et vaatame, kuhu me saame minna või sellest nagu positiivsust ja kiita ja öelda, et kus sa teed veel, sa oled eriti kõva ven, aga pigem et kui ära ei tee, saad samasuguse kogu see otsa. No mulle oleks meeldinud see. Sulle meeldinud. Ma olen teissugune. Sa oled võibolla. Ma olengi selle pärast alati võibolla. Ma olen nagu mulle meeldivad sellised väljakutsed. No, meeldivad, õudselt meeldivad. Inimesed on erinevad. Et mõnele sobib siuke, mõnele teine. Täpselt võibki nii öelda. Hea treener saab aru, kellega, mis moodi võibolla toimivad asjad. Aga eks kuskil tuleb piir ikka. Kuskil tuleb piir ja siis seal, kui sealt veel nagu selle millimeetri lõhkajad, eks siis võib ka mul see lagi ette tulla. Lagi ette tulla, jah. Mm-hmm. Aga kuidas siis oli nüüd, siis said ennast nii-öelda 1,5 aastat siis vormi ajada ja siis tulid välja, läksid kohe
hakkasid kogu, oligi sihikindel, et nüüd oled profiboksija? No ma olin ju vaata varem juba profi selles suhtes, jah. Aga ma just oligi kindel plaan, et nüüd ma... Ainult profiboksija? Ei tegele ühegi muu asjaga rohkem. Mm. Mis on nendest teistest ärides siis vahepeal oli saanud? Autoremondi, kõik lendasid kõik. Õhtasse. Ja. Kui sind ei olnud, siis oligi, ja. Läks ära. Ja? Ja, okay. Ja kindel plaan, et ma teen ainult ühte asja ja tuleb. Mis tunne oli, kui sa nüüd välja said? Siis? Mäletad, kas tunnet? Hea tunne. Oli, ikka. Ikka see hingad, oled vaba. Ja selle otsuse tegi ka endas ära, et aitab nüüd sellistest jamadest aitab. Et... Loomulikult. Mm. Mul on väga palju tutvusringkonnas, kes ei ole esimest korrast aru saanud. Kahjuks jah, et alustatakse isegi seal samas juba uute plaanide tegemist. Mm-hmm. Kindel teema on. Sulle ka pakuti? Eks ikka. Mm. Kindel teema. Mm-hmm. Kindel teema. Mm-hmm. Inimene, kes seda juba pakub, vaata siis. Mm-hmm. Miks sa siin oled siis, kui sul nii kindel teema? Kõik on kindel. Elus ei ole ühtegi kindlat asja. Oh, maksud ja surm. Kaks kindlat asja. See on kindel. Need on kindlad. Okei, okay. Aga nüüd sa oled nagu siis sellel... Palju sest möödas on nüüd? Nüüd sa... 2017 vabanesin. Okei. Okay. Päris palju juba. Viis aastat. Viis aastat möödas. Viis aastat oled nüüd oma profikarjääri redelit mööda ja üles roninud. Täielikult nagu fokusseerinud ainult sellele. Mm-hmm. Aga mul oli ka tagasilöök. Mul oli... Ma vigastasin enda põlve... Tais, treeninglaagris, 2019. Päid liiga kõva paugu või? Treeningu, üle treeninguga. Lihtsalt treening. Ammu juba oli valus. Võtsin valu võigesti sisse, läksin ikka treeninguga. Ikka paneb. Ja väiega veel lõpu. See on see koht sinus see. No, teeme veel. Aga mul oli vaja seda, ja. Et saada teada, sest ma täna enam ei tee seda. Mm-hmm. Täna ma kuulen. Kuskile peab lõdvestus ka jääma. Puhkus, lõdvestus, et lihas saad kasvada. Sa ainult tambid lihas peale, sest kasvuruumi ei teki aina. Just. Ja mul oli jälle vaja seda vage puudutada, ma tea, et ma seda saaksin teada, kus maal ma pooleks lähen. Mm-hmm. Sest ma polnud käinud kõtki. Kas sa siis, ma mäletan nüüd, me mingi hetk suga vestlesime ja üks raamatutest, mida sa vanglas lugesid, aga muffigi aru ei saanud, oli see Eckhart Tolle siin ja praegu. Just. Ja nüüd lugesid uuesti just. Läbi. Peale viite aastat. Ja sain aru midagi. Nüüd sa oled vahepeal enda selle muu poolega ka tegelenud, on ju. Teadliku, enese teadlikusega, enda vaatlemisega, meditatsiooniga, joogaga. Ja nüüd sa said väga hästi aru, millest sa räägitakse. Mul oli sama tunne, kui ma esimest korda võisin. Mida see vendi jahu? Uskumatu, jah. Ma võtsin selle suht esimeseks raamatuteks ka, kui ma istusin. Mm-hmm. Ja noh, mis siin salata, ma polnud mitte ühtegi raamatut kunagi lugenud. Hmm. Nagu kooli ajal ma alati kuidagi läksin kõrvalt niimoodi ära, et ei peaks lugema. Mu jaoks tundus see nagu täielik, nagu miks te loete, mis asjad te teete. Muud mõte saab ka hea mõte aega raisata. No jah, vaata, seal on suur vahe, et kas sul sunnitakse lugema raamatud, mis sind ei kõneta, või sa saad lugeda ise valida raamatud, mis sind kõnetavad. Aga võib-olla see hetk oli sinu valik, aga sa ei saanud lihtsalt pihta veel kohe. Ne? No, mis see tänaseks sinu jaoks siis see kohalolu tähendab? Sa ütlesid, et ma ise ka näen sinus päris suuri muutusi, et siis meie kohtusime umbes aasta tagasi sinule. Sa näed sellega võrreldes mingit muutust? No ikka näen. Ongi nii? No muidugi, sa oled palju rahulikum, sest siis tulid sisse, et no kus see jooga saal on, davai, andke mulle see jooga mat siia ja ma saan juba joogat teha ja näidake ne harjutuse, et hakkame tegema juba, no stop, rahu mees. Ja ei, ma mäletan ise, et ma tahtsin, et see lõpeks, ma mõtlesin, millal see lõpeks. Jaa, millal see tund läbi saab, kaua veel te venite siin, saaksime selle tulemuse kätte. Ja. See ongi kohalolu, jah? Just, et sa saad nagu hetkesse minna. Ma olen saanud aru kohalolust sellist asja, et... Tegelikult kõik on nii lihtne ja nii loogiline, et see nagu iga töö, nagu iga tegevusega, et kui sa hakkad päriselt seda tegema hetkes olles, siis see töö saab hea, see tegevus, mida sa teed, see tuleb tundub, parim. Isegi kui sa hakkama kohe, ja, siis aga see tuleb parim ja aeg läheb nagu linnutiivul. Hetkega saab läbi see aeg. Ja minu spordis. Kui ma teen, ütleme, mul seal round, et on 3 minutit. Mm-hmm. Ja kui ma hakkan mõtlema, millal see round juba lõpeb. Huvitav, kas on juba 2 minutit. Ma olen nii palju praegu töötanud järjest. Huvitav, kas on juba... Nüüd vist on 30 sekundit jäänud ainult. Ja mul alati oli võhma probleemid selle pärast. Mm-hmm.
Ja ma alati mõtlesin, et mul on nagu füüsiline puudujääk, et ma pean veel rohkem võhma tegema endale, kuigi mul on nagu meeletult hea võhm. Ja siis nüüd alles ma saan sellest aru, et kui ma suudan ennast hetkesse panna, siis järsku esiteks ma olen väga terav, väga efektiivne oma ütleme näiteks oma töös, ütleme lapade peal näiteks kui me töötame nagu löögipatjade peal kui me töötan. Ma olen hästi täpne, terane, kiire, plahvatuslik. Ja järsku käib see kell. 3 minutit sai läbi. Ma kordagi ei mõelnud selle peale huvitav, mille läbi saab. Nii lihtne see ongi. See uskumatu, et varem kogu aeg mõtlesin, nii palju, nüüd on 2 minutit vist, okei. Ei tohi mõelda, ei tohi minna ära sellest momentist, ei edasi ega tagasi. Ära mõtle, mida sa juba tegid, ära mõtle, mis sa nüüd hakkad tegema. Minu alal on see eriti tähtis. Võib-olla on see tegelikult igas asjas. Igas asjas. On igas asjas arvada. Absoluutselt igas asjas on see nii. Kõik milles, isegi seksis on see, kas sa oled kohal või mõtled, et kaua, ei tea, isegi siis mõtled, et kas ma ikka olen piisavalt täna piisav või kas ma olen kaua või siis mõtled, et saaks see juba ruttu läbi, siis just ei saa me mida igale, siis sa ei ole kohal. Aga see on nii lihtne asi, mis tegelikult võiks igal inimesel olla nagu teadmises, et saaks aru. Aga sinna kogemusse pead jõudma läbi kogemiste, et sa saad erinevaid kogemisi. Täna, kui see nii lihtne on, siis ma ei saa aru, kuidas on võimalik, et inimesed sellest aru ei saa. Just. Ja siis hakkab palju asju teistmoodi tunduma, et kõik, kes räägivad isegi sellest, et suhted on jube keerulised asjad, et suhtes peab, kui sa suhtes oled, siis sa pead kindlasti käima iga nädal umbes suhteterapeuti juures, et suhe püsiks või noh, nii edasi ja sama nagu kõik edasi. Ja sina kõrval saad, millest te räägite, et rääkige oma vahel ise ausalt kõik asjad ära, mis häirib, mis jäirib, mis minus mingid asju tekita, mis ei tekit ja kõik toimib. Ja sama on elus igas valdkonnas, et kui sa lihtsalt ei hoia endast asju kinni ja räägid välja, siis asjad toimivad. Ja ükskõik kui keerulised. Aga see on mul endal hästi palju viimasele ka, nagu, mis tulevad nõustamistel ette, siis ongi, endale tundub, et pole üldse mingit probleemi, aga inimesel endal on nii suured hirmud välja rääkida üli lihtsaid asju. Lihtsalt mingi pea hakkab genereerima, mis siis pärast juhtuma hakkab. Ja see Excel on päris pikk, mis siis juhtuma hakkab, aga tegelikult ei juhtu midagi. Aga sul ka, ma mäletan, et sa kunagi siis ütlesid ka, et see on nagu päris paljude trenni, pulss on üleval, kui aeg und ei ole, peale isegi joogatundi juba ütlesid, et juba nagu uni hakkas tulema ja midagi närvisüsteem hakkas rahunema ja ärevus hakkas ära kaduma. Et see on nii äge, et sa oled vist ajurveedat ka nüüd uurinud ja erinevaid nüüdseid. Ja siis sa vist isegi vist, ma saan aru, et veel spordipsühholoogiga praegu kohtud kogu aeg. Ja kui oluline on sportlastele psühholoog? Soovitad teistele ka? Kindlasti soovitan, aga see on jällegi täpselt see sama teema, et sa peaksid olema ise ka nagu lugema ja uurima ise ka täiega. Tema sind üksi korda ei tee. Ei saa aidata, ma arvan. Keegi ei saa aidata, kui sa oled ise täielikult siuke, et mina tain treenin ja sina võid rääkida. Võib-olla mingi kasu on, aga ma ei oska öelda. Ma arvan, et parem on see, kui sa oled ise selline tunnud huvi asjade vastu. Ma mäletan, kui sa seal, ma teen ise ka hästi palju erinevaid joogatundi. Ma mäletan, kui sa ükskord ütlesid ka, et kui sa käisid selles flying joogas, selles rippuva joogatunnis, kus oma keha raskusega venitad põhimõtteliselt oma side kudet lahti, et ikkagi vaata, sul on ka nii tugevad füüsilised trennid, et lihas tõmbub lühikeseks. Ja siis see tunne, et kui sa saad oma keha raskusega lahti venida, et sa mäletas, et sa ütlesid, et kui ma saa, siis oleks käinud, et nii hea tunne on. Nii, see on väga kasulik. Väga äge. Kuigi ma venitan kogu aeg, aga ta on nagu teistmoodi. Võiks ma olen vist raske, aga ma venin ikka päris pikaks seal, kui ma oma raskusega. Aga mis sul nüüd matsidest? Ma siin, vaata, kui vahepeal nii oma jagasid sina oma uusi kogemusi, et mis vahe on boksida kohaloluga ja nüüd sa oled õppinud ka rohkem teadlikult hingama. Isegi kui on üli raske nagu,
hoida see hingamine nagu rahuliku, mitte minna kaasa sellega, mis nagu mõistus tahaks, et kiiresti lahmi, lõpeta ära, ainu, ole ise esitorma peale kohe. Nüüd sa vaatad nagu mängu kõrvalt ja siis vaatad neid momente, kus keegi eksib ja siis... Totaalne vahe on. On, ja. Ma ise tunnen sellist asja, et kui ma olen täielikult kohal, mis ütleme sellises väga tihedas võitluses on, no, vahepeal kipub, võibolla saad nii palju matsu sisse ka ja värki, siis no, seal läheb päris raskeks see. Kohal olus püsida. Ja. Aga kui olen, siis ma olen võitmatu. Mind ei saa võita, kui ma olen terve aeg kogu aeg kohal. Mm-hmm. Ja see on see, mis paneb mind veel rohkem kohal olema. Mm-hmm. Nüüd ma nagu saan sellest aru. Kas sul need teised, võibolla kes sinu eriala mehed on sult ka nõunud tulnud küsima, et mis on sinu elu edu võti ja või näevad sinus seda muutust, et sa oled kuidagi rahulikum ja samas nagu missioon ja kohal. Ära veel. Kindlasti ma kujutan ette, et eks ma ikka... No sa oled treeningraagrites väljas pool ka käinud palju. Just. Ja nüüd ma kolingi täitsa Serbesse mõneks ajaks. Okei, okay. Mis su seal uut on tulemas? No, seal on mul treeningpartnerid. Mul Eestis ei ole mitte kellegiga töötada, kuna lihtsalt pole suuri kickbokseid, kellega töötada. Sinu kehakaalus? Minu kehakaalus pole lihtsalt, mitte kui kedagi Eestis. Sellepärast see on põhiline põhjus. Okei. Okay. Ja seal on võimalused suuremad ja lähen järgi neile. Su treeneril on ka seal mõnes mõttes ka neid sidemeid, just et nii. Siin tõugata õiget. Ega tihti siin elus ongi õiget võimalust, ühte õiget võimalust ja sealt juba lähevad asjad liikuma. Ja eks ta on, ütleme täna, ta on ikka mugavustsoonist välja astumine tegelikult, sest siin Eestis on nagu hea. Mm-hmm. Aga sa oled usaldus ka õppinud, et eluvoosse sulandumist, nagu et kui tuleb, siis proovin, ei hoia ennast tagasi, vaatan, lähen teen ära, et muidu mõistus ei, et mis seal ikka on ja see ei ole mugav ja siis on sõbrad kaugel ja naine jääb kaugeks ja nii edasi. Et praegu ikkagi proovida lasta nendest mõistuse juttudest lahti lasta ja võtta see vastu, sest see kõik on ka ju päris huvitav elu kogemine nagu. See on tegelikult üldse võimas, et selline võimalus on olema. Mm-hmm. Mm-hmm. Absoluutselt. Äge, et sa seda teed. Et üli äge, et astudki sellised mugavussoonist välja. Ja samas on nagu põnev. Nagu, mul on ka, et kui mul vanasti oli nagu see, et kõik see tundmatu ja teadmatus tekitas nii suurt ebamugavust ja vastuolu pigem ei, kui ma ei tea, mis juhtuma hakkab. Ja, aga ma täna ka nagu ise nagu mingis mõttes nagu põnevusega vaatan. No ei, võtan vastu, siis mis seal ikka, et vaatame, mis tundeid see must tekitab, kuidas ma sellest läbi lähen on ju ja kuidas ma lõdvestun sellesse situatsiooni ja siis mis see mul õpetab. On ju. Ja ülikihtiks on elu läbi selle läinud, et väga-väga äge. No selge, aga mis siis praegu enda hetke nagu tuleviku prognoos on, et kuidas sa ise näed oma seda arengut? Selline liiga nagu One Championship on... Kas on see, mis Singapuris on? Jah. See on mu eluunistus. Võistelda seal nagu õige mitte aastat. Sinna jõudmine... Kui tihti see toimub aastas? Ma arvan, et need lepingud on seal kuskil siuke neli matsi aastas, kui sa juba vannis võistled. Kui sa juba saad, et siis saad kohe neli matsi aastas, no, kõik kuidas sul läheb? Noh, põhimõtteliselt küll, jah. Ma arvan, et esimesed on siuksed proovikad, kui sa pead ennast tõestama ja kui oled ennast ära tõestanud, siis on siuke neli matsi aastas on sul kindlustatud. Okay. See on see, kuhu ma tahan. Aga sa neid kuskil, ma ei ole nagu ise näinud, et kuskil on võimalik jälgida ka neid matse. Loomulikult, jah. Läbi üle neti nagu. Jah, loomulikult. Sa vaatad ka kogu aega. Ikka. Mm-hmm. No, kus sulle tundub, kui sa veel... Tase. Jah, kui sa täna vaatad, et... Minu tase. Sinu tase täitsa. Minu tase kindlalt, jah. Ennem ei olnud, nüüd juba tunned, et on. Nüüd ma tunnen, jah. Et võiks juba minna. Nüüd ma tunnen, et ei ole üldse vahet, kes võiks seal vastas olla. Minu kaalus nagu... Täna ma kuulan sinna, kindlasti. Kas sa praegu nüüd, kui sa nüüd oma matse teed, sa tunned ise ka vaata sellises kohalolus püsides ja... Sa oled teistmoodi hingama ka hakkanud? Matse ajal. No üldse jälgid oma hingamist rohkem kui muidu. Et kas sa ennem matse tavaolekus, kindlasti. Üldse tavaelus ka, oled sa oma hingamist ka vaadanud?
trenni mul tehes. Oli see ennem päris suur probleem tegelikult, ma hoidsin nagu hinge kinni hästi kogu palju. Aeg hinge kinni, ma ei tea miks, mm-hmm. aga ei viitsin tingata. Aga nüüd? Nüüd viitsid juba? Tuleb meelde, ikka aega ajalt. Mm. Märkad, et jälle hoian, et võiks hingata vahepeal. Ta on nagu selline asi, see hingamine on nagu, hingamine võtab mingil määral energiat kõigepealt sult. Mm-hmm. Ja siis annab sulle hästi palju tagasi. Mm-hmm. Ta on nagu generaator ootol. Mm-hmm. Generaator samamoodi, ta põhimõtteliselt võtab sult energiat, et teda ringi ajada. Aga ta annab sulle hästi palju tagasi. Mm-hmm. Hingamisega sama asi, et kõigepealt sa pead selle samu tegema, et sa pead nagu hingama. Õppima uuesti keha toimima panna sellesse. Mis ta... Ja siis alles saad sealt selle tagasi. Mm-hmm. Aga inimesed ei hinga, automaatselt sa tegelikult ei hinga sellepärast, et sa tunned nagu, et see on nagu liigne mõtete pingutus või siuke nagu, mm-hmm. mis ma ikka teen. Mis sul endale praegu tundub nagu, et ütleme, mis sa ise tunned, et mis sinu nagu soovitus oleks? Ükskõik, ma arvan, et see profi sportlase elu on suht sarnane selle eluga, mis sina koged praegu on. Ja kas profi sportlastele või üldse inimestele elus praegu, mis sa nagu ise tunned, et mis sa sooviksid jagada, edasi anda või niukest anda oma mingi mõttetera siis inimestele siia ellu, et... Olge mõnusad. Kõige lihtsam või? Tegelikult olge kohal. Mm-hmm. Proovige olla nagu päriselt kohal, isegi mitte 2 sekundit ees mm-hmm. ega ka 2 sekundit taga. See on päris äge kogemus, kui sellest lõpuks kui pihta saada sellele. Mm. Kas sul kunagi endale ka tundus, et kui räädi puukallid saad? See tundus täielik ja imelik. Puudumehed. Ja. See tundus imelik värk, aga ometigi ma olen nagu palju nagu kätega tööd teinud tegelikult autodega tegelenud asjadega, et ometigi ma ise nagu tajusin seda, et kui ma lähen sellesse hetke sisse ja ma teen praegu nüüd just keskendun sellele, kõik asjad saavad valmis, kunagi ei tee vigu, tuleb hea, kõik areneb. Ja nii kui sa ei ole seal hetkes, tuleb ainult jamada. Ja lõpuks kasvab kõik üle pea. Mul just täna oli huvitav, et mul oli täna just üks ka nõustamine auto remondi mehega, kes ütles, et samamoodi jagas, et nagu mingid, saad mingi töö, mis on 2 võimalust, et ta proovinud mõlemad variandid. Esimene võimalus, kus ta hakkab alati kohe nagu, kiunuma, et oi, oppa, ei tii, nagu, et see on ju ebareaalne, see pole võimalik, see korda ei saa ja see nii palju aega võtab ja nagu, noh, iga ainult negatiivse. Võtab hullult aega, no ja väga läbi raskuste läheb. Siis teine versioon, mida ta proovis, on see, et mõtleb positiivselt, et mis ma saan teha. Võtan hetkega, kõigepealt ma saan selle lahti võtta, siis ma mõtlen edasi, mis siis ma näen, siis võtan selle sammu, et ma ei mõtle nagu, et kui pikk see protsess saab olema, vaid ma hakkan lihtsalt vaikselt minema. Ja nii saab valmis, iga asi sinu. Ja sama ma arvan, et on sinu teekonnal ka, et vaata, kui sa nagu ei ole nagu kogu aeg selles kinni, et ma, noh, et üks pool teed trenni, aga trenni ajal juba mõtled, et millal ma seal pedestaalil olen, millal ma seal nüüd selles liigas olen, on ju. Vaid seal vaikselt liigud, kuni sa juba üks hetk seisad ja see vöö on ju siin õla peal ja ongi tehtud, on ju, et sa ei jää kinni. Ainult nii saab, see on ainus võimalus. Jah. Et siis sa ei väsi ära. No, see on nagu maratoni jooksmine, kui sa nagu kohe ainult mõtled, et millal see läbi saaks. Või nagu sa ütlesid, et matsidegagi, millal see 3 minti läbi saab. Aga nii kui sa lased sellest lahti, ma võtan igat sekundit ja juba on läbi. Vaata kui huvitav, ma arvan, et sa oled ka kogenud selles in-yoga tunnid. Meil vahest on 2 tunni pikkused. On nii vikade. Ja keegi ei usu, kui sa ütleks talle tunni algus, ma ei ütle kunagi ette. Ma ei tea, vaatame, et millises flows me saame olla, ja kõik ütles, et ei ole võimalik, mul tundus, et 20 minti on alles möödas. Nagu. Aga tegelikult nad on nii, seal me hingame, oleme kohal, vaatleme ise ennast ja lõdvestume. Ja juba on aeg möödas 2 tundi, nii et sa ei saa aru ka. Nii. Võimas. Ja et need lõdvestused ja venitused. Ja... 2 asja. Kohalolek on 1 asi. Mm-hmm. Teine siin see positiivselt mõtlemine, see on hästi mm-hmm. oluline tegelikult. Mm-hmm. Sina tead kindlasti öelda, miks on oluline positiivselt mõelda. Mm-hmm. See on energia teema, eks? Muidugi. Muidugi, sa oled alvas energias muidu lihtsalt. Ei, no negatiivsusega, see on, ei tea, mis see on ise loome, oma elu. Kui sa oled kogu aeg negatiivne ja mõtled, et mis juhtuma hakkab ja mis saama hakkab ja mis hirmud, siis seda sa ligi tõmbad. Kui sa mõtled, et
tegelikult on positiivne, tegelikult on tänutunne on veel üks kõige huvitavam koht, et tänutunne on kõige kõrgem energia üldse, nagu et tänulikkus, et isegi olla tänulik ebamugavate õppetundide eest, et läbi selle õppida ja... Kohati päris raske. Ja absoluutselt, aga vaata, siin on kaks perspektiivi, ükskõik mis elusituatsioon sul elus juhtub, on võimalik jääda kinni negatiivsuse selles ühes ja samas situatsioonis. See on kõige lihtsam. Sina võid ka, näiteks. Mõni võib terve elu, näed, elaks küll, aga sattusin vangi ja see rikkus mu elu ära. Ja ta räägib seda terve elu. Ja sellepärast joon, et ma olin vangis ja sellepärast teen seda päti seda, sest ma istusin pätiga koos. Ja sellepärast on nii, et jälle seal on juhtkond ei lastnud mind välja seal. Et ja sellepärast ja selle... Ja nüüd on teine võimalus, et võtan seda positiivset, et loen positiivset raamast, kasutan, see on mega aeg ise endale. Mul ei ole ühtegi kohus, ma ei saa lihtsalt teisi kohus sellel hetkel teha, ma saan trenni teha, ma saan ennast vormi ajada seal, sest et tasuta treeningsaal nii öelda. No treeningsaal ei olnud, aga... No aga võtta seda ka huumoriga. Just. Võtta seda huumoriga, sa ütledki, et võid ka kasuta leida endale kangi asemel, kes tahab ägedat kogemust, tulge, ma näitan mitu korda. Yeah, just. Ma teid lükkan siit üles, kükke teha, kilekottidega hantlit teha. No, kõik on võimalik, lõdvestu, mõtle, mis sa saad ja see positiivne suund edasi. Nii oli, mis teha, liigun edasi, pühin tolmu ja onju, lähen liigun edasi. Ja see ongi see, ja nüüd on see positiivne energia ja seda, mida sa nagu oma mõtetega mõtled, seda sa hakkad looma ka enda elus on ju, ja seda sa saad. Et inimene on võimel, nagu sa ise, et see kohal olu, keskenduma korraga, päriselt, kuhu energia läheb ühele asjale. Kui sa oled kahelele, juba oled energia jõu ära võtnud, et kahestand ära ennast on ju, ja juba on nagu energia kaheks on ju, ei ole täis powerit taga. Mõtled ühes suunas, mõtled negatiivset, saad negatiivset, mõtled positiivset, saad positiivset. Ja nii on, on ja. Ja kuidagi on nende positiivsemate inimeste, neil kuidagi elus läheb teistmoodi. Ja need kuidagi isegi kukuvad, tuseb püsti, lähevad edasi. Ei, see on võimas, jah. See kogemus. Mul varem ei olnud üldse seda sellist nagu teadliku positiivselt mõtlemise soovi üldse. Ma mõtlesin, mis mõttega, mis see mul annab. Nüüd kui ma näen, mis see mul annab, siis peab olema. No, sa nagu pead. See on, teeb elu ilusamaks. See on ju hea ütlus, et vaata, kui oled kaela nii pasas, siis ära pead küll nurgulase. Just. Siis tead, järgmiseks on nägu ka koos kõik on pasaga. Sest ta nina püsti ja vaata, et mis võimalused on. Just. No äge, aga millal sa ise siis tunned, et oled valmis oma raamatut välja andma ja... No nüüd on jälle see, et kui ma saavutan selle, nii... Aga kunagi ei tea, tegelikult ei olegi vaja, sest ma... Jaa, aga ma kindlasti... Mul on missioon elus. Ja ma raamatu tahan kindlasti kunagi välja anda. Aga ma ei taha anda poolikud raamatud. Sest mul... See peab õige tunne tulema, vaata. Ja ma omast kogemusest võin ka öelda, et see raamat lõpp on algus sündis samamoodi, et kui keegi oleks mulle kunagi öelnud, et kuule kirjuta raamat, mis välja teed. Ei ole ma pole mingi raamat kirjuta üldse. Nagu. Ja siis see juhtus ja juhtus vaata. Ja isegi ma tunnen, et ma ei ole ka see, kes klõbistaks arvuti taga ja mõtleks iga see järgmise lause. Ma olen pigem nagu ise tundsin ära ja siis leidsimegi kirjastajaga üks lahendus, et kuule, et anna mulle inimene, kes on hea ümber kirjutaja, minu nagu jagamise ümber kirjutaja, tema tuli siis Jana Malling oli siis minul see inglike, kes minu nagu mõtted ja tunded kirja pani läbi selle, et kõigepealt lindistas, siis tegi väga tihti, tegigi väga palju praktikaid kaasa, et minu soov oli, et ta saaks ka ise kogeda seda, et mida ma teen, et see on toimiv asi. Ja et muidu sa ei usu sellesse, sa lihtsalt arvad, et võibolla on tõsi, võibolla ei ole, aga kui sa saad otsese kogemuse, siis ta sai nagu see, siis ta veel boyfriend tuli ka, tegi kõik kaasa, sai ka tugevalt, siis neil oli oma suhe muutus, kõik nende elus hakkas teistmoodi liikuma, traamat ei nagu miljon korda vähemaks, tekis pigem lugupidamine, toetus ja austus veel suurem üksteise vastu.
ja see on nagu inspireeriv ja see, et pani teda nagu just sellise innuga nagu asju kirjutama ka. Ja siis ongi see energia vaata, mida võib-olla inimesed ei saa muidu aru, et sa ise ka loed kahte raamatut. Ühes on kuidagi hästi poola väge ja tunned, et kisub kaasa ja teist loed nagu kuradi tuim, nagu ei saa, noh, ei ole seda elu sees selles tekstis. See ongi see vahe, et millise energiaga keegi nagu selle edasi annab ja kirja paneb ja kas see tuleb sinu hingest või südamest või kogemustest või tuleb siit, mis on puhas mõistuse põhine, mis pole üldse kuidagi südamega seotud, et nagu spordi tegemine ka, et on ju. Et kui sa selle sellise koha peal teed, et ma nagu siit tahan seda tunnen, seda head tunnen, mis tunne see on siis, kui ma selle ära teen. Aga see koht nagu genereeriks neid medaleid ja ainult selle pärast, et kui ma selle saan, siis ma saan ju, vaata kui kuulus ma siis olen, su jaoks ei ole kuulsus oluline, sinu jaoks on see tunne enda sees oluline, nagu, et mida sa nagu tunda tahad, et ma tahan näidata, et kõik on võimalik ise endale, mitte teistele. Ise endale tõestad kõige rohkem seda, aine. Et see on tore nagu näha. Nii et äge. Aitäh sulle, Uku. Aitäh. Et sa jagad, inspireerid ja innustad inimesi ja et sa näitad, et see on nagu teine pool on ka, et ainult toores jõud ei ole nagu edasi viiv, et tuleb nagu muid pooli ka arendada endas ja läbi selle nagu ka võib-olla annad teistele ka natukene niukest võib-olla laiemalt pilti elust, kuidas nagu veel paremini saaks asju teha. Aga kus sinu kohta siis on sul mingisugune ka, et kust jälgida sind? Ja? Ma olen Instagramis hästi aktiivne. Mm-hmm. Põhiinfo on kõik, ma panen palju storiesid ja üritan. Sa oled oma nime all Uku Jürjendal. Just. Mm-hmm. Otsige Uku ülesse ja siis... Ja jälgige ja vaatame, kuidas tal siis minema hakkab ja ma hoian sulle väga pöialt ja mul on ka nagu hea meel, et ma olen saanud väikse milli mikroosakesena olla sinu sellel teekonnal sulle ka nagu võib-olla omamoodi toeks ja äge, et igal juhul kõik, kes meid siin kuulsid, vaatasid või tundsid, et see inspireeris ja mõni siis võib-olla kes tunneb ka, et ta tahaks hullult panustada praegu Uku arengusse, siis sa võtad hea meelega kõik toredad, kes sinust usuvad. Abi pakkujad vastu on. Loomulikult. Ja sooviks kõiki enda toetajaid, kes mul on täna sellel teekonnal abiks südames tänada. Nii äge. Ja mina siis rohkem, mind saate rohkem jälgida ka Instas. Mina olen seal Trofa Tiit ja aga põhiliselt ikkagi läbi minu kodulehe www.tiitrofiima.ee leiate ja täname meie ägedat montaasimeest ja operaatorit ja elitehnikut ja kes ta kõik meil siin on, Silver Silakit ka, et selle aja ja selle professionaalsuse eest, mida ta meile siin kaamerate taga pakub, nii et aitäh kõigile ja meie sellise saate sarja nimi on nüüd Keset elu. Või veel sada seal huvitavad elu ise või mis, kõik nimed on nii ägedad, et minust see ongi see, et elu ise või keset elu see kogu aeg toimubki. Ega universum teistmoodi käituma ei hakka, et universum toimub nagu nii kogu aeg. Toimetab nüüd ongi küsimus, kas hüppad sinna sisse või vaatad väljaspoolt. Nii et aitäh Uku ja tuult tiibadesse sulle. Tšau. Tšau.